Komunidade aldeia Lurin, suku Taitudak, postu administrativu Alas, realiza serimónia rituál ba instalasaun liña eletrisidade. Lia-na'in Alfredo da Costa esplika, serimónia rituál ne'e hodi husu ba natureza fó protesaun ba servisu-na'in sira, atu halo instalasaun ba liña eletrisidade ho di'ak to'o remata. Hamriik iha kabuti kala tentang menak naroman listrik atu tama iha aldeia kiak Lurin. Husi Malustau ba Baluk ne'ebé ohin sira mós simu ona, iis no beran forsa nakbit kona husi Malustau ba Baluk. Nu'udar konsagrasaun ona hanesan moos tiha nai. Malustau ba Baluk. Maromak hatún kedas iha avó lulik sira, hodi fahe ba been no oan sira ba forsa nakbit kona Malustau ba Baluk. Xefe tékniku instaladór husi kompañia Marl VLDA, Rogério Fernandes hateten, totál husi xefe família 65 iha área ne'e lebook mak sei sai benefisiáriu. Ohin katuas sira, iha avó sira mós loke tiha rituál ona, buat ne'ebé ita halo ona ne'e tenke halo tuir. Halo para di rai lulik mós hatene katak ita-nia avó beiala sira mós hatene katak buat ne'ebé sira loke, loke da, loke tiha ona. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan i ha'u mai iha ne'e kompañia ida be, kompañia mai halo daudaun ne'e tenke hala'o hotu ninia be, BOQ laran mak foin entrega ba EDTL nian. Orsamentu ba projetu ne'e hamutuk dolar amerikanu 300.000 resin. Instalasaun hahú iha fulan Janeiru tinan 2022, no sei konklui iha Janeiru tinan 2023. Husi Manufahi, Mariano Martins, RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.